Jotono sari kaham tini haino hai jora kolok ni bisingo tesa haino hai norok by Facebook live ang kerengnani bakhak ma phaipika tangi male ang puilau bosawo serango bosawo tau bosawo chini awareness ni ba jeng koklam salainani jeng bakhani koklam salainani kaisa platform ka chini social media ko social media ti jeng kabangma kokno bakhani kokno share khlailai mano kabangma siano jeng silai mano nini simanno ang siui mano ani simanno nang siui mano abo haikai jeng chini bakhani kokno share khlailai mano ang tini especially tabukni ojorani chini tipra dofani je present situation no tuise ang kisa koksanani musungo puilawono jotono ang khaka hamya faru tai kaisa koimung belai akai sukka belai akai kha aboni bagai ang kisa koinani musungo chini social media ni bisingti chini social media kaisa platform go ojorawo YouTube klokai Facebook klokai YouTube klokai Facebook klokai WhatsApp group klokai nyong khale nugu ekta memang bar tabula akai suka ekdom akai na hani akai suka এবং অবনতি কিসা সানানি বো মুসুংখা কইনানি বো মুসুংখা প্লিজ যে কোনো ইউটিউব চ্যানেল লংথং বা নিউজ মিডিয়া চ্যানেল লংথং প্লিজ তাবুলে স্টপ খাইলাইছিদি ও সাবো মতাই মানখাপু সাবো রাজাপু সাবো তামুপু সাবো দফানো মথাংনাই পু সাবনো তামুপু প্লিজ স্টপ খাইছিদি অনো আবন ফাগে আং অজরাও মাসাও চিনি তাবুনি অজরাও চিনি ইম্পর্টেন্স জাগনাই गोबांमा दङ इम्पोर्टेन्स जागनाय चिनि गोबांमा दङ चिनि जबा खलायजागनाय चिनि खरां तिसाजागनाय चिनि अरय परय दफा उंजाकनो चाबुइ तिसानानि बागै चिनि बेलाय खेनो कुतुक तै इम्पोर्टेन्ट चिनि पार्ट दङ आबनो तिलैसि जों गुरुत्व रेलाय मानि चाउ जों खेबो नायनायखा नुखा फेसबुक खुलक कांकाइनो यूट्यूब खुलक कांकाइनो व्हाट्सएप ग्रुप खुलक काइनो खाली नगौ बर साबो मताइ मानफु मताइनि एगेन्स्ट या जों कुनो धर्मनि एगेन्स्ट या प्लिज हाइपनो आकाइ खाबनो स्टप खलाइसिदि चिनि तिप्रा दफावो चिनि तिप्रा सरकनि जेसुक नगो बर मताइ मानखापु मां जेसुक मताइ मानरक आसुकनो चिनि दफारक बिरमानो क्लाइरक जेसुक मताइ मानरक आसुकनो दफा अरय परय इंरक Somir Debbarma tatal kok sai tai busuk thokok sinai au tatal kok sai tai busuk le sabno thokai mannai ba এবং tatal kok sagangai jesukpano nung ragi tungdi jesukpano সংগঠন krak ungdi boma sima klainai boma sima bainai abo ekdom kubui kok abo srai kok cinta khuk Somir Debbarma je kok samani thokai kok sai tai busuk thongko tatal kok sai tai busuk thokai sinai mani kok abono jesuk je kuno borok tatal kok sagangai thokai kok sagangai bo manuma komoru abo haikeno angkha khlayo chini kobangma sagango je tongnai rok borok bahaina tatal kok sagana thokai kok sagana abon bagino jesuk সংগঠন krak hunbano সংগঠন rok bo baima thong jak anga topic o thanani aimani ya main kok ngangkai tabungni ojorawo ang news khulokai social media khulokai no okokno kok ma sapiru matai mankhapu sabokebo Narayan no man phaikapu sabokebo Goriano man phaikapu sabokebo Tamno man phaikapu mane chini dofawo emon oroi poroi রাজনীতি তুই ইংদি ধর্ম তুই ইংদি যেসা সংগঠন খাইলাই দি এমনকি রেসাবমুং জগত পর্যন্ত সি নাকার দি রেসাবমুং জগত মোসামুং জগত পর্যন্ত সি চংবাই চং তামজানি খেগলাই ফুইলাই বন বনাই মিয়াফু বতংখাই আং tongyafu ang tongkhai botongyafu amahai memang omahai memang tai busuk solutionai kisar nangmani point do जों बाखलाय लायखायसि बेलेखेनो साखौ ताबुनो अजरा नायनि दि जों सगां रगो सिनि ताखु बिश्वजित देबबर्मा फायरमैन बुइबो थारजाक्का तुंफ्ला लायखा कताल उनक लायखा ओ सिएबिनि चबानि जरावो जिरानिया मादबबारिवो साल कथां गुल्ली था रिजागै ककजाक्का खानां लायखा स्रापसा खानां लायखा पाइलाय थां लायखा फियाबा आबुनो ngangkai daktiनो borok bogui thang dong sabo khar laika pu sabo tamung laika pu sabo tamung laika pu boro mutai man khapu abo ngangkai le ofu ngangkai aro kha asuke khapurum layo asukeno jungjal phanang layo jesuk mutai mano
asungno dofa bai dofa orai porai nanglayo mwtai bai mwtai si nanglai donglayo engka abo bobo hai tomung a tomung rokno please views mannai amo hai alang pilang phunuk kang kaino je kuno channel views manu but please ang request khlayo ang norokno sejawi samani boya je abo hai news khlaine rok please stop khlaisi dia amo hai rokno abo chini dofani bagi kahamia ajagao chini dofani kuno srungmung mani kuno kriya jagao ajaga walai mung tongo kheglai mung tongo naslelai mung tongo zolilai mung tongo challenge khlailai mung tongo abo hai simisi tamu nukha seng nukha kebono ang obora oma herongno tumna musungya bat kisa masau bo hani malik pu bo si bubagra pu bo si tamu pu jatre pot samang oma ulole raidang basi jatre pot khaiman nai rokni hilaikha temasa phaijau ka bo si goria man nai pu hunai takhe goria bai narayan che tanglai sabono ke bo sabo ustari ui lathiri uri rohnai pu sabono ke sabo ongkli montor lai jatre pot khlailai che nai pu abo bai chini dofawo kuno srengmung phaya chini dofa kuno srengmung phaya aboni bagai tamo politics tamo dormo tamo artist jotono si chung oba hai khi chung bai chung khek laini ni lama mang phai kai chung katha laini ni jora bufuru phaisi nei da bufuru phaisi nei no ar aba hai rokno phunu gyawui chini je nangmani je wngmani je sukmani aba hai rokno no chung salai kai phunuk lai kai chini srungmung rok ni phaisingo chini je phanman nai jat kokthai phasing roko chung himlai gangkai abo se chini bagi jottoni kaham kuk nai badol tripura bui bathar jakha abono tui laile busuk jora news khlaika ba busuk jora okokno pillai kha chung nai ne kha nugu phiaba ekta onnai abo ang baksa sau boba sikok sipubla are do sikok phanongra thang mangkhok panongra thang nung bichar khainale saboba ang bichar khainale saboba কিন্তু বিচার খাইনি বাকি বিচারক তঙ্গু পুলিশ তাম বাকি তংবা পুলিশ তঙ্গ যে অন্যায় খাইনি রমুই তুবুই মন সুদরাই রিনানি বরক সুদরাই রিনানি গোबां জরাও जों नुगु বরক বুলাই তগলাই ইংলাই খাঙ্গাঙ্কাই এমনকি বুথালাই পাইমানি পর্যন্তসি বুথাউই পাইমানি বরকনো খুনি আসামিনো পর্যন্তসে পুলিশনি ইয়াফাও কলাই খাঙ্গাঙ্কাই তাই কেবো কুনো খাইমিয়া পাবলিক কুনো খাইমিয়া পাবলিক ni yakni tlangi se bonokno bichar khlainani bagai borok thanao toniwo police rimando tlango jodino ajaga khuni asami dakati kotor rok ngai acha do kogo baksa borok sau bo tamo sikok ngkhapu nei ngai sikok ngkha nei bono thanao romui tu bui butharnai heina जों अबनि सिगां नुखाबला सांको मेलार माथो मोबाइल दुकानो थांलाय देगार गाब रिलायै कय तुमानि पुलिस थांबरु ताम खैकेबा पुलिस थांगे आजागा बनो बुइ बथारि जे खिबगाबा आबनो सिवान सुकदि आ पयनो सिति सादि आज देगार बाय गाब रिनाय थांगे पुलिस थांगे ठा रिउ जे तु बुइ बथारि खिमन नु दनु खाबनो रक लकाबा तु बुइ नुगियाबले आगि होचि नर नुखासं चिनियो मनु आमचैनो मासलि हाय सिबारि हाय आमचै जागावो kaisa ঘটনা নতিলাই borok khoroksa ni yak rakha yakung rakha totra rakha higorok tui sabol da oi bokhuk tui kare oi aboni poreo bo thanao thangu biko bono bui bothari able tini kaisa pulis bo khoroksa borok no tlangai ajaga tamo jati tamo dormo tamo rajniti aboni phataroma phainai aboni phataro phai जों abo hai point rokno siti sanani nango abo hai rokno जों khorang tisanani nango aboni bagai tabukni ojora sini bagai belai kheno wana masingsa belai kheno chasara ni jora ni dong ojora wo sungbai जों gothalai bukha kwar bai samung tang thalainani abono siwan suklai belai kheno kaham kuk nguni khakhlayo ang tini boro tamo mankhapu matai mankhapu atai mankhapu manrokno please ekdom stop khlaisi di nangkai sini jatini omhai oroi poroi lasi mungrokno जों pirma siklayo जों pirma siklayo bufurke bo sakal manphu bufurke bo motayeng phu sakal nibo bukthal laikha tokthal laikha motai laibo motai wala laikha challenge klai laikha abo bo chini dofa tamu srungnai chini dofa ni kunu srung thai krei abon bagai tabuni ojora wa ang kok kasarnani musungu faidi je tongmani jagawo jotono bukha kwar bai khei thanchani samung tanglai chini dofano bahike buskang sakau tisai talangman abono sima wansuk lai thai